Iawn, fel chi'n gallu gweld, does dim byd ar yng ngwyneb i, a'r cynnyrch cyntaf fi am drial yw'r NYX Face Glue Gripping Primer. Mae'r cliw yn yr enw, mae e fod actio fel rhywbeth o lead i'ch foundation chi, so fi am roed e arno nawr. Doedd ddim yn sticky o be byddwn ni'n meddwl yw e, a mae'n rhoi rhyw fath o... Mae'n rhoi rhyw glow i chi. Oce, alle hwn fod yn dda. Fi am rhoi gweddill y foundation arno a na ddod nôl ato chi. Fel chi'n gallu gweld, fi wedi gorffen gweddill yng ngholir i. Wel, dim i gyd, fi dal angen eyelashes a gwefusedd. A digwydd bod, dyna'r ddau gynnyrch nesaf sydd gyda fi ddangos i chi. Fi wedi gweld rhain ym hobman. Nawr, maen nhw fod i fod yn debyg iawn i pan ych chi'n cael individual eyelashes. A os ych chi wedi trial rhain o'r blaen, chi'n gwybod bod nhw'n ffafflyd, yn cymryd lot o amser, a jyst ddim yn practical iawn. Felly mae rhain fod i edrych fel individual lashes, maen nhw fod i aros arno'r trwy'r dydd, ond gan i weld am na nawr. Mae yna ddau beth fi wedi sylwi amdanyn nhw. Dyn nhw ddim yn dod gyda glid, felly bydda gofyn i chi fynd i brynu glid i'ch hunain. A'r ail beth fi wedi sylwi yw bod nhw eitha mawr. Gadwch i'r glid sychu am ryw 30 eiliad. Os ych chi'n rhoi arno rhy fuan, dwi'n yn stico. Os ych chi'n gadw rhy hir, dwi'n yn stico. O, mae'r hyn yn anodd. Dy'r rhain ddim yn rhwydd iawn roed arno. Ni'n meddwl bod rhain fod yn haws na individuals. Ww! Maen nhw eitha extreme. Dwch ar y gwahaniaeth rhwng y ddwy lygad. Dyn nhw ddim yn naturiol iawn, mae rai fi gyfadde, a maen nhw'n teimlo eitha trwm, ond fi am roed yr un arall arno a dangos yr edrychiad gorffenedig i chi mewn bach. Dyma nhw yr eyelashes. Maen nhw yn really bert, sa'n ni'n calwyd, ond fi yn gallu teimlo nhw ar yn llygadau i. Falle bydden nhw'n gret os bod rhywbeth mlaen da chi, fel party, ond o ddydd i ddydd, sa'n meddwl bydden ni yn gwisgo rhain. Maen nhw yn edrych fel individuals o bell. Dim yn agos, achos sa'n gwneud jobyn da iawn yn rhoi nhw arno. Un cynnyrch ar ôl i drial, y cynnyrch olaf, a dyma'r un fi fwyaf cyffroes i drial. Dyma y lip tint enwog sy'n mynd arno'n biws a sy'n fod i steinio'ch gwefusau chi am lan i 24 awr fi'n meddwl. Fi'n meddwl. Ydw'n rhaid o'r gwefusau fi gyd? Ie. Oh my gosh, fi wedi cael ar dannedd fi. Na! Na! Wy'n stein o'r dannedd fi! Iawn, fi wedi trio golchi'n annedd i. Ond does dim byd yn gweithio. Mae wedi stein o gums fi! A thafod fi! Mae hwn edrych mwy fel rhywbeth byddech chi'n defnyddio i cael ein geia. Reit, fi'n mynd i weipo hwn off achos oeddech chi fod i aros i'w 30 eiliad. Cyn weipo fe off. Alla'n credu hyn. Mae'n liw neis. Oce, so mae wedi drwy mas fel rhywbeth o pink bach neis. Ond oedd hwnna werth y mess na di wneud? Na di. Dwi'n mynd o'r band! A dyna ni am fideo arall, guys. Cofiwch i hoffi'r fideo yma, i danysgrifio ac i wasgu'r glwch bach notification os nathoch chi fwynhau. A welai chi yn y fideo nesaf. Ta-ta!